yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Fa hadza masalu haramid dunya ma'al busara'il mustaqimina wal juhalil raghibina. Fa illam yatrah fihi summa, walakin basaqa fihi awimtakhata, summa dammakhahu wa zayyana. Farrajulul ladzi syahada minhu dzalikal fi'la yakunu mustaqdiran lidzalikal khabis nafiran anhu, la yakadu yaqdumu alaihi illa indad darurah wa syiddatil hajati ilaih. Walladzi lam yusyahid dzalika fahuwa jahilun bima fihi, mughtarrun bidzahirihi, harisun alaihi, mukibbun, mu'jibun, muhibbun. Fahadza masalu halalid dunya ma'al fariqaini, ahlil basirati wal istiqamah wa ahlir raghbati wal ghaflah. Bismillahirrahmanirrahim. Maka bermula ini itu umpama haram dunia beserta orang-orang yang mempunyai mata hati lagi yang istiqamah di atas taat, dan orang-orang yang jahil lagi yang gemar terhadap dunia. Jadi contoh nyang ka na likot, nyan contoh harta hareuem daripada dunia, perbandingan antara ureuëng nyang mempunyai basirah dengan ureuëng ghaflah. Yaitu geuumpamakan dalam kuéh na itiek racôn, na ureuëng nyang kalon, na ureuëng nyang hana kalon. Ureuëng nyang kalon itiek racôn hana meuteuseureh lam até geuh nyan untuk geupajoh kuéh tersebut, walaupun dihiasi dengan sangat indah, akan tetapi ureuëng nyang hana kalon itiek racôn keunan, geuh nyan sangat gemar dan sangat tamak. Maka jika tidak mencampak ianya seseorang di dalamnya, kuéh boh lu nyan akan racôn. Contoh likot na itiek racôn. Nyoe tateukeudi hana itiek racôn dalam kuéh boh lu nyan. Walakin basaqa fihi, akan tetapi meludah ianya seseorang di dalamnya boh lu. Awimtakhata, atau ihieh ie idong ianya seseorang. Summa dammakhahu, kemudian diaduk ianya seorang akan dianya ie babah atau ie idong, wa zayyanahu, dan dihias ianya seseorang akan dianya kuéh. Farrajulul ladzi syahada minhu, maka bermula orang alladzi yang melihat ia daripadanya, ureuëng nyang peugét boh lu nyoe akan demikian perbuatan, yakunu mustaqdiran, niscaya ada ianya rajul itu yang luat bagi demikian boh lu, nafiran anhu, lagi yang lari ia daripadanya boh lu. La yakadu yaqdumu alaih, tidak hampir itu mendahului ia seseorang di ateuehnya kuéh boh lu, illa indad darurati, kecuali ketika darurah dan sangat berhajat kepadanya kuéh. Jadi nyoe kon racôn itiek. Ya. Geuneuheung. Ya, keubeutulan ureuëng peugét boh lu nyan teungoh batuk. Ya. Ya. Jadi teungoh geupeugét-peugét boh lu nyan, khuak batuk. Plong, geurudah u dalam. Ya. Ubé boh manok siam ada. Nyang gadôh tu, boh manok ngon tanyan ka hana beda lé. Atau ka geuneuheung, Geuhieh ie idông dalam. Teungoh plu, prong. Nyang lheueh geuadok geuboh warna segala macam. Nah, ka lagak. Nyan ureuëng nyang na kalon. Lagée nyan ipeugét kueh boh lu tersebut, pasti geuh nyan luwai geuh. Tabiat geuh item, iplueng. Hana galak tabiat keupada kueh boh lu nyan. Karena na geukalon bunoe geuneuheuk atau ie idông dalam. Hampir-hampir tidak akan pernah untuk mengkonsumsi kueh boh lu nyan, kecuali ketika darurat dan sangat berhajat. Sang meunyoe han maté geuh, hana geupajoh boh lu nyan, hana geupajoh. Kecuali maté geuh, atau phéh-phéh geuh, meunyoe hana geupajoh boh lu ie idông nyan, maté geuh. Ie idông, ie idông keudeh, asai bék maté. Nyan ketika darurat berarti. Tapi meunyoe dalam suasana normal, ya, tabiat manusia hai tem. Ya. Walladzi lam yusyahid dzalika fahuwa jahilun bima fih. Dan bermula si alladzi yang tidak melihat ia akan demikian perbuatan, maka bermula dianya alladzi itu yang bodoh ia dengan barang yang na dalam kueh bolu nyan. Ureuëng hana ngieng, ya kan, hana geuteupeue peue teuma na dalam nyan. Mughtarrun bidzahirih, lagi yang tertipu ia dengan zahirnya boh lu. Harisun alaih, lagi yang loba ia di ateuehnya boh lu. Mukibbun, lagi yang menghadap ia, lagi yang heran ia, lagi yang cinta ia. Nyan ureuëng nyang hana kalon, gobnyan nyang keunong peungeut gobnyan keureuk segi lagak sagai. Di kalon luwa nyan lagak na warna-warni, na reunek-reunek nyang lagée anoe iprue iwateueh nyan. Nyan gobnyan teugeue nyan lagak nyan hai pike. Nya, harisun tamak. Nya, mukibbun. Hana geupinah-pinah mata geuh keunan sabe nyan. Pajan dipersilakan. Nya. Nya, meunyoe dipersilakan nyoe sagoe teuh kuklok phon. Nya. Mu'jibun. Nya, hireuen geuh. Nya. Alheuh nyan muhibbun. Nya, nyan hireuen geuh keu bolu nyan, alheuh nyan sangat cinta geuh. Fahadza masalu halalid dunya ma'al fariqaini. Maka bermula ini uraian itu umpama halal daripada dunia beserta dua partai. Ya. Nyan contoh kueh tanyoe, nyan ibarat daripada harta halal daripada dunia. Di sisi, ya, ureuëng nyang udeb mata até, busara, mustaqimin, dan di sisi ureuëng nyang jahé, nyang gemar terhadap dunia. Ureuëng nyang basirah, ureuëng nyang ka istiqamah, luwat geuh keu harta halal daripada dunia. Tapi ureuëng nyang jahé, lagi nyang ghaflah, ya, nyan, gobnyan sangat gemar terhadap dunia. Nyan ban perbandingan jih. Jadi, walaupun tuboh saban, walaupun tabiat saban, karena nyang sidroe geuteupeue, nyang sidroe hana geuteupeue, maka terjadilah perbedaan. Nyang keu jawaban peurtanyaan likot. Mungken teuma na ureuëng teukalon donya, gobnyan teukalon nyang haleue pada donya nyang geukalon racon. Mungken na ureuëng teukalon donya dan lazatnya donya nyan luwat geuh. Sedangkan tuboh saban ngon geutanyoe, tabiat saban ngon tabiat geutanyoe. Ya. Memang tabiat saban, tuboh saban, akan tetapi pengetahuan yang beda. Ya. Ureuëng nyang basirah memang lagée nyan. Ya. Ureuëng nyang hana basirah nyang keu lagée ureuëng jahé nyan. Keumeri kab contoh bak lé Imam Ghazali kan? Ya. Ya. Bak awai likot na pertanyaan, mungkin, ha, jaweueb deungon contoh. Nyan lagée nyan, ka nyoe berarti. Wa innama ikhtalafa halur rajulaini ma'a tasawihima fit tab'i wal binyah li basaratin wa ilmin kana li ahadihima wa jahlin wa jafa'in kana lil akhar. Dan hanya saja berbedalah keadaan dua orang laki-laki beserta sama keduanya dua orang pada tabiat dan jasad. Pakon berbeda? Li basaratin, karena penglihatan hati, wa ilmin, dan karena ilmu bagi salah satu keduanya dua orang, dan karena jahé. Nyan jafa memang makna droe pu kering, ya, atau renggang, tapi maksud inoe ghaldah. Ya, karena keras. Karena yang ada ia bagi yang lain. Ya. Jadi, yang membedakan dua droe ureuëng agam nyan, dua droe ureuëng nyan, karena penglihatan hati dan ilmu, dan karena sidroe teuk jahé dan keras hati. Falau alimar raghibu wa absara ma alimahu zahidu, lakana zahidan mislah. Maka jikalau mengetahui oleh orang yang gemar dan melihat ia akan barang yang diketahui akannya barang oleh orang yang zahid, niscaya ada ianya orang yang gemar itu zahid, seumpamanya orang yang zahid. Nyan ureuëng nyang hawa geukeu boh lu bunoe nyang ituek, nyang itiek racôn. Ya, hawa that-that, tamak that-that nyan terhadap keu boh lu nyan. Seandai jih geuteupeue lagée ureuëng jéh teupeue, pasti geuhnyan saban lagée ureuëng jéh cit. Ya, ureuëng jéh bunoe na geukalon itiek racôn, maka jih zahid geuhnyan terhadap boh lu. Ureuëng nyoe hana geuteupeue na itiek racôn dalam, maka jih tamak. Seandai jih ureuëng nyang tamak nyoe geukalon lagée geukalon lé ureuëng nyang zahid, pasti ureuëng nyoe pun akan zahid. Meunan cit teubalek jih. Walau jahilat zahidu wa amiya amma amiya anhur raghibu lakana raghiban mislah. Dan jikalau jahillah orang yang zahid dan buta ia daripada barang yang buta daripada barang oleh orang yang gemar, niscaya sungguh ada ianya yang zahid itu yang gemar seumpamanya, ya, seumpamanya ureuëng nyang gemar. Tandai jih, ya, ureuëng jéh bunoe hana geukalon itiek racôn. Nyan geuhnyan pasti gemar geucit terhadap ruti nyan. Saban lagée ureuëng nyang gemar karena hana geukalon. Jadi, nyan inan perbedaan jih. Fa'alimta bidzalika anna hadzat tamyiza li makanil basair dunat tabai'. Maka engkau ketahui. Alimtu. Sang alimta. Maka engkau ketahui dengan demikian akan bahwa sungguh perbedaan itu karena tempat penglihatan hati, bukan karena tabiat. Jadi, dengan contoh nyang ka lheueh geupeugah, ilikot tateupeue lah lé geutanyoe perbedaan dua boh sikap terhadap dua droe ureuëng nyan bukan karena berbeda tabiat dan berbeda tubuh, akan tetapi karena berbeda penglihatan batin. Ya, nyang sidroe na penglihatan batin, nyang sidroe hana penglihatan batin. Nyan bak surah kueh bunoe, nyang sidroe na geukalon ngon mata, nyang sidroe teuk hana geukalon. Wa hadza aslun mufidun. Wa kalamun bayyinun sadidun i'tarafa bihi man aqala wa ansafa. Dan bermula ini, umpama nyang ka lheueh peugah tanyoe likot, itu asal yang memberi faedah. Itu dasar yang memberi faedah dan kalam yang sangat nyata. Sadid lagi yang benar. I'tarafa bihi, yang mengakui dengannya kalam oleh siman yang berakal ia dan insaf ia. Nyan contoh nyang ka lheueh peugah likot nyan. Ya, nyan asal yang sangat memberi faedah. Ya, dasar yang sangat memberi faedah, memberikan ilmu terhadap kita. Oleh nyan kalam nyan sangat nyata dan sangat-sangat beutôi. Tetapi nyang akui atra nyan soe? Ureuëng nyang berakal dan ureuëng nyang insaf. Meunyoe ureuëng hana berakal atau ureuëng hana insaf, han diakui cit. Ya. Jadi, watée tapeugah dunia luwat bak ureuëng-ureuëng nyan, ya. Meunyoe ureuëng geuh nyan ureuëng berakal, nyan geuakui. Nah, tapi meunyoe ureuëng hana berakal, hana mungken luwat. Nah, igoe meuhabéh-habéh bak mita atra nyan. Mungken geuh nyan luwat geuh, nyan tanda ureuëng hana akai. Nah, ureuëng hana insaf. Kiban? Nyoe absara inoe penglihatan mata. Ureuëng nyang sidroe bunoe na kalon itiek racôn atau irudah babah. Nyang sidroe treuk hana kalon. Seandai jih ureuëng nyang sidroe treuk nyang hana kalon nyoe geukalon lagée geukalon lé ureuëng jih, sunggoh gobnyan lagée ureuëng jih. Kiban? Meunyoe basirah nyan meulihat ngon baten. Ya. Jadi, atra yang terlihat dengan batin nyan han terlihat oleh mata. Kemudian teupeue geutanyoe uroe nyoe, atra nyoe tateupeue lé geutanyoe dan ka tapeugah-peugah bak gob tadi. Itanyoe mantong lagée sot teuh. Nyan saban lagée ureuëng kurab geuteupeue resep ubat kurab. Ubat kurab na geujép nyang meupeugét tan. Bak geuh nyan meunyoe kurab nyan ka meulapéh-lapéh. Cok ôn geulinggang lhée ôn, pakai pliek laweuek, sigoe boh, sép mai beurangkat. Até takalon geuh nyan, nyang hana kurab, nyan keuh bak mieng geutangai. Geuteupeue-teupeue ubat kurab nyan, tapi hana geupraktek. Nyan lam ileumé tasawuf nyoe, di mana-mana Imam Ghazali nyan, pertama ilmiah, yang kedua amaliah. Nyoe geutanyoe ureuëng sakét mandum. Ya. Ureuëng sakét até nyoe geutanyoe. Ya. Dak hana soe sakét. Ya, tanyoe nyoe ureuëng sakét até mandum. Ya, peunyakét dengki, peunyakét ujub, peunyakét teukabô, peunyakét tamak, ya, peunyakét amal, macam-macam tu. Nyan peunyakét nyan kiban cara peuubat? Dua macam. Ilmiah dan amaliah. Ilmiah, teupeue efek. Apabila geutanyoe dengki, efek jih meunoe akhirat geutanyoe. Oleh nyan tateupeue droe teuh, tateupeue dengki. Tateupeue dengki, tateupeue efek dengki, kemudian tateupeue resep ubat dengki. Nyan ilmiah. Amaliah kiban? Amaliah peubuet nyang berlawanan ngon nyan. Nyan harus na dua macam. Adak peunyakét-peunyakét nyang bak tuboh kan beuna dua macam cit. Ya, pertama berobat, yang kedua pantang. Mubat dan pantang. Ya. Mubat hana pantang, pantang hana mubat, nyan geupeugah likot. Tamubat hana tapantang, nyan hana fungsi ubat nyan. Itanyoe ubat nyan peue kheun ubat darah tinggi, jieb sabe. Ya. Tapi sie kaméng bajoh sabe. Ya. Hana meureumpok asoe, teuleueng prueng. Ubat darah tinggi jieb. Tapi sie kaméng bajoh sabe, nyan hana fungsi ubat. Lebih baik tidak berobat, tapi pantang. Nah. Meunan cit nyoe. Nyan tanyoe lé tateupeue nyoe teukabo. Teukabo nyan satu sifeuet nyang khusus, ya, bak Allah Taala. Han jeuet na teukabo bak seulaén Allah. Sehingga geutakbir deungon teukabo nyan adalah rida lom. Óh lheueh nyan efek daripada teukabo, Iblis neuuse daripada syeuruga. Nyan teupeue nyan. Lé tateupeue nyan kiban tapeubuet buet talawan teukabo. Tanyoe hai tem phép, nyan kiban cara tanyoe beuna phép. Nyan teupeue lé gob, langsung teugleng-gleng ôk teuh. Ya, nyan payah tapeulawan, kiban cara geutanyoe nyan beu peuphép lé gob, beu ék tatheun, beu ék tatheun khèh. Ya, nyan untuk peulawan teukabo. Ya, singoh teuka meunan gadôh. Meunan keuh geutanyoe ureueng nyoe, tateupeue goe, tapi hana mubah teuh kareuna nyan. Hanya mat-mat resep, aphai-aphai resep, tapi ubat hana tajieb, ya, pantang hana tapeubuet. Kiban? Basirah. Hana. Hana. Kon. Basirah nyang bunoe deuh. Deuh atra nyang gaib. Ya. Basirah nyan biasa bak ureueng nyang ka arif. Kiban? Peue keu donya geupeulawai, peue keu asoe donya. Nyan lagèe ka lheueh geupeugah idéh ureueng nyan. Donya saboh, akhirat saboh. Ya? Donya lawan akhirat. Donya teuh ma qabla mautik. Ya. Keuadaan yoh gohlom maté geutanyoe, nyan donya. Nyan nyang phon. Akhirnya akhirat ata lheueh maté teuh. Akhé. Akhirnya na geumaksud donya peue? Ma fiha, barang nyang na dalam donya. Óh lheueh nyan, nyang geupeuluwat putra, barang nyang na dalam donya nyang jeuet keu reuloh akhirat geutanyoe, hana beumanfaat teuhadab akhirat. Nyan nyang geupeuluwat. Nyan nyang geuceula. Apabila tacok donya nyang bisa menghancurkan akhirat geutanyoe, nyan geuceula. Meuseuet Tacok donya, tapi atra nyang bermanfaat terhadap akhirat geutanyoe. Nyan dunia nyan berbalik jadi ukhrawi. Duniawi, ya, pada rupa, ukhrawi pada makna. Kiban? Fid dunya hasanah. Makna hasanah jroh. Terjemah lé ureuëng bahagia. Eh? Rabbana atina fid dunya hasanah. Ya, Nabi Allah, ya, keu kamoe lam donya nyoe beujroh. Akhirat beujroh. Ya, bék brok inoe lam donya. Ureuëng brok inoe lam donya, nyan hana teunang inoe lam donya. Uroe akhirat pih hana. Kheun treuk bahagia lé ureuëng. Ya. Rabbana atina fid dunya hasanah. Ya Allah, berikan olehmu akan kami di dalam dunia akan kebaikan. Nah. Wa fil akhirati hasanah, dan berikan di dalam akhirat akan kebaikan. Jadi, teuh nyang jroh inoe lam donya, ureuëng nyang geujadikan dunia nyoe mazra'ah lil akhirah. Teumpat teumula inoe, pula ju barangkapeue inoe. Pat pajan? Uroe akhirat. Meunyoe pula inoe, pat inoe, nyan hana can. Nah, pula inoe, pat pajan? Uroe akhirat. Dunia mazra'ah. Ya, tempat bercocok tanam untuk akhirat. Ureuëng nyang peugét persiapan keupada lheueh maté, nyan ureuëng nyang hasanah. Nyang hana persiapan lheueh maté, nyan hana hasanah. Meunan meunyan pih tem peuteh lé até teuh lah. Bèk lé tapeugah deuh ta-eu nyang peulaén-peulaén. Nyan tra-tra geuh nyan hana gét peuteh lé até teuh lah. Hai nyoe, nyoe geuh nyan, tapi tanyoe lagèe jih beuna cit. Ya. Kan? Nyoe, nyoe, nyoe geuh nyan, tapi hai lagèe jih nyoe cit. Hana gét peuteh. Teutap kareuna nyan bunoe, kareuna kalbu geutanyoe, kareuna até geutanyoe. Até nyang lagèe ceureumen. Meunurot gleh ceureumen, meunurot nyan deuh. Meunurot kuto ceureumen, meunurot nyan seupôt. Meunurot timang barang deungon ceureumen, meunurot nyan deuh lam ceureumen. Kiban? Insaf ngon taubat. Meunyoe takalon lam bahasa geutanyoe, awai insaf. Taubat nyan buah daripada insaf. Hasil daripada insaf. Sadar. Meunyoe terjemah lagi tanyoe kan sadar, insaf. Wallahu ta'ala waliyul hidayah. Dan bermula Allah Subhanahu wa Ta'ala itu yang mewilayah hidayah. Hidayah nyan dalam wilayah Allah. Hana hidayah, ya, bak selain Allah. Kiban? Beda. Meunyoe wahyu nyang khusus pada para nabi, para rasul. Nyoe ilham jeuet keu geutanyoe. Wahyu kepada rasul, ya, melalui Jibril. Meunyoe kon melalui Jibril, geukheun deungon hadis kudusi. Hadis yang dibangsakan kepada Kudus. Ilham nyan jeuet kepada hamba manusia yang bukan rasul, bukan nabi. Adak geutanyoe na cit ilham-ilham nyan. Meunurot droe teuh. Nyan hana tateupeue nyan ilham. Hei, kupike-pike, hase kupeuleueh that brat bacut-bacut. Dudoe bang kutarek punca, mandum teupeuleueh. Nyang ata dudoe nyang teupeue geutanyoe uroe tarek punca nyan kan ilham teuh nyan. Ata nyang campak lam até geutanyoe. Lanjut. Meunyoe ilham nyan ata nyang neuilqa lam até lé Allah. Ilmu neuilqa. Ha. Neucampak lam até tanyoe ilham. Meunyoe bak para rasul, ilham lagée nyan. Berarti kon wahyu. Meunyoe wahyu nyan hanjeuet bak selain rasul. Hai meusti ngon teumak-teumak kuah takheun aweuek nyan ka ilham. Ngon teumak-teumak kuah nyan soe peugah phon nyan, nyan aweuek nan nyan. Nyang kheun aweuek keu ngon teumak kuah nyan ilham. Walaupun geutanyoe meusti taterjemah aweuek nyan daripada bahasa Arab, tapi nyang kheun aweuek phon nyang keu ngon teumak kuah, nyan dasar jih ilham. Wa 'allama Adama, ya, kiban ayat peurunoe oleh Allah Taala akan Adam akan segala nama, seluruhnya nama, kan? Ka. Nyan makna waliyul hidayah ai mutawalli dilalah lil ibad ala suluki sabilil huda. Yang meuwilayah akan peutunyok bagi segala hamba di ateueh tempuh jalan peutunyok. Fa innal huda hudallah. Maka sesungguhnya peutunyok itu peutunyok Allah. Fahuwa makhsusun bihi ta'ala, maka bermula dianya huda itu yang dikhususkan dengan Allah. Hana bak laén. Innaka la tahdi man ahbabta. Ya, gata Muhammad han ék tabi hidayah kepada ureuëng nyang gata cinta, karena hidayah nyan hanya dalam wilayah Allah. Makhsusun. Neupeugah lé Al-Jamal, geunakal daripada Al-Baidawi, al-hidayatu dilalatun bilutfin. Hidayah nyan adalah peutunyok, tunyok deungon leumbut. Dan karena demikian digunakan akan dianya hidayah nyan pada khair, pada kebaikan. Hidayah Allah Taala itu bermacam-macam. La yuhsiha addun, yang tidak dihingga akan dianya anwa nyan oleh bilangan. Tetapinya hidayah itu tersimpan di dalam jenis-jenis yang tertib. Ya, jadi afrad, peue kheun, ya, afrad hidayah nyan jai that, tapi keu jeuneh jih nyan terbatas. Nah, terhasar. Yang pertama, ifadatul quwa allati biha yatamakkanul mar'u minal ihtida'i ila masalihih. Ya. Ifadatul quwa, mencurahkan kekuatan-kekuatan, allati, dengannya kekuatan mungkinlah manusia daripada menuntut hidayah kepada segala kemaslahatannya manusia. Kal quwwatil aqliyah, seperti kekuatan aqliyah. Ai aqilah. Wal hawas batinah. Wal masyairid zahirah. Jadi pertama Allah Taala neubri kekuatan keu geutanyoe. Ya, dengan sebab kekuatan nyan mungkin geutanyoe sampai kepada, ya, kepada buet-buet nyang jroh. Lagée neubri kekuatan akal. Ya, gara-gara na kekuatan akal nyoe tatoh bedakan teuh nyang manfaat, teuh nyang melarat. Neubri kekuatan nyang na bak indra geutanyoe, panca indra geutanyoe. Peue kheun hawas nyang baten. Dan masyairid zahirah, anggota-anggota nyang lahé. Yang kedua, nasbud dalailil fariqah bainal haqqi wal batil wal silah wal fasad. Jeuneh nyang kedua, hidayah nyan menegakkan dalil-dalil yang membedakan di antara hak dan batil dan di antara baik dan rusak. Nyang keulhée, hidayah dengan irsal rusul, dengan mengirim segala rasul, wa inzal kutub, dan menurunkan segala kitab. Nyang keupeuet, ayyaksyifa liqulubihim as-saraira. Neubuka ianya Allah bagi até mereka itu akan rahasia-rahasia. Wa yurihim al-asya kama hiya, dan neupeuleumah ianya Allah akan mereka itu manusia akan syik kama hiya, sebagaimana barang dianya asya. Neubuka rahasia lé Allah bak até, neupeuleumah segala sesuatu lat batat kayée batée, lagée na droe meunan deuh. Kama hiya, eh? Kama hiya alaih, nyang lagée nyan deuh, lagée seubeuna droe, lagée nyan deuh kalon. Neupeuleumah lé Allah. Tanyoe hana deuh lagée nyan teukalon. Tanyoe lagée ureuëng kalon bolu bunoe. Nyang lahé sagai deuh teukalon. Bil wahyi wal ilham wal manamat as-sadiqah. Ngon peue neupeuleumah nyan? Deungon wahyu dan ilham dan mimpi-mimpi nyang beunar. Lumpoe nyang beutôi. Nah, nyoe keu ureuëng awai Rusia. Leumah Rusia beuklam. Nah, lumpoe tu jih. Wa hadzal qismu takhtassu binailihil anbiya. Wal auliya intaha. Nakhtassu pu. Dan bermula ini pembahagian itu kami khususkan dengan capainya pembahagian akan anbiya dan aulia. Pembahagian nyang keupeuet, neubuka rahasia lé Allah Taala bagi até, neupeuleumah asya, neupeuleumah syik lagée na droe. Nyang khusus kepada para nabi dan para aulia. Kiban? Hana afdal. Apa kan? Abdal. Memang ada lam doa aulia syuhada, ya. Ya, aulia syuhada salihin. Abdal nyan hana. Nabi, para aulia, para syuhada, para salihin. Abdal hana rôh. Meunyoe takalon rot jumlah dan rot fungsi dan peunteng, hebat abdal ngon aulia. Jumlah terbatas, setiap gadôh sidroe neugantoe sidroe lé Allah. Fungsi untuk peutimang donya. Jadi walaupun hana meusebut, bukan berarti, ya, tinggi aulia ngon abdal. Penyebab, nyang bahasa laén penyebab takheun. Peue jipeuna peue kheun ajnas mutarattibah, kan? Nah, tetapi nya hidayah itu terhasarnya hidayah di dalam jeunèh-jeunèh nyang tarattub. Ya, nyang jeunèh, nyang meuteurtib. Neubi keukuatan, ngon keukuatan nyan meutumpôk hidayah. Óh lheueh nyan neubi dalil nyang membedakan antara benar dan salah, antara jroh dan basét. Gara-gara dalil nyan geutanyoe mendapatkan hidayah. Óh lheueh nyan geuutus rasul peutreun kitab. Geubuka rahasia. Peuet macam cara ureuëng mendapatkan hidayah. Wa taufiqi bi fadlih, dan Allah yang mewilayah taufik dengan karunia-Nya Allah. Ya. Hidayah pada hak Allah Taala dengan makna dilalah. Qala Ta'ala, "Wa innaka la tahdi ila siratim mustaqim." Makna jih, la tadullu ilaihi. "Innaka la tahdi man ahbabta," ai la tusiluhu, innama lakad dilalah. Sesungguhnya engkau, hai Muhammad, hana ék tahidayah akan siman nyang gata cinta. Arti jih peue, hana ék gata peusampai akannya siman. Hanya saja bagi engkau dilalah, tunyok. Aja nyan. Ci cok absen jih sigoe. Wallahu a'lam bishawab.